E kiʻi ʻoe i kō haʻawina hoʻihoʻi. Aia koʻu haʻawina i loko koʻu faila. He aha nā haʻawina? ʻO ka haʻawina, ka makemakika, a me ka moʻomanaʻo, a me ka heluhelu puke. Aia ka makemakika ma ʻaneʻi, aia ka moʻomanaʻo ma ʻaneʻi, a aia ka puke ma ʻaneʻi. Oh. No laila, e hana ʻoe i kō haʻawina, hoʻomaka me ka makemakika. He aha ke ʻano o ke makemakika? No hoʻonui. Hoʻonui? ʻAe. Hōʻike iaʻu kāu hana. Ma mua, hana wau i koʻu inoa, a laila ka helu o ka lā. Ua noʻonoʻo, he aha ʻumi hoʻohui ʻeiwa? 90. 90, a laila ʻelua hoʻohui ʻeiwa. ʻElua hoʻohui ʻeiwa. Hoʻonui a i ʻole hoʻohui. 18. So hoʻo, hoʻohui 90 me 18. 90 me. 90 me 18. Eia kēlā. A, ʻo ia. Hana ʻumi hoʻohui ʻeiwa, lawe ʻeiwa. A, ʻo ia. A i hea kō moʻomanaʻo? Aia ma ʻaneʻi e Pāpā. Ma hea? Oh, hiki ʻoe ke hana i kēia manawa ma ka ʻike. Hiki nō. Ua noho au ma ka hale a hana haʻawina a me ua. A i hea kō puke heluhelu? Aia koʻu puke heluhelu ma ʻaneʻi e Pāpā. Hiki ʻoe ke heluhelu liʻiliʻi noʻu a hōʻike iaʻu nā kiʻi? Hiki nō. ʻO hope kēia o ka ʻīlio. ʻO hope kēia o ka ʻīlio, he huelo kohu nei. Kekahi manawa, loloa ka huelo. Kekahi manawa, pūhuluhulu ka huelo. Pipi holo ka ao. Oh, mahalo, Keaka. E, ho e hoʻihoʻi ʻoe i kō mau haʻawina ke ʻoluʻolu. Hiki nō. Hoʻomākaukau no ka wā ʻai.